الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, o ra Allahu Taala tiga, nan salla annabi kamma, a do annabi kadun ko da sahabanu. A do hoho ga toka killen ŋa na wala ma alqiyaman kota ŋa, wa da ɲaagana Alla ga ndo ka ho kun ko masiri killun ŋa. Awa, ken ŋa na dango ga ri no wara xello wala halla xebe, walla ɲaagana Alla ga no ne nen cabatini takuni moxo siren ŋa. O ga na kebe ga koni, wa Allahu Taala ɲaagana Alla ga na golle na famin no daga dangani. Ya ŋa no daga non ce he, aya be kamma lenki, ken ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, ken ŋa ni, awa, kursi ŋa ya ŋa. Yo, kursi ŋure ga ni kebe, ken ni ya, o ga ne no ga tini taxu ho, yo, français ni na ti siège. Wala arabun xanne ni na ga nanti kursi. Yo, maxanku tago ho wa ni ke yi, Allahu tabaraka taala ga da taga, a ga na lare siya kamma, Allahu tabaraka taala i me na ke ya kamma. Yo, ke ya sabatinte na Qur'ana di, ewa, a ri suwaranu dantanto di. Yo, xa aya be ga xede xede tayi, Qur'ana noxon di, i ga ti na da Ayatul Kursi, ken bay Suratul Baqara noxon di. A yi hijibu karaga ni ɲimi me jopaden ŋa. Yo, ken bire ŋa soro gono kite, i ga damini kata silamaxu ŋa, bi mana i ga silaminun jamandi, i da xanu na ke na kari. Yo, xa kebe sabatinte ŋa ni nanti ho sabatinte ɲa ni, Alla faren da ko a diga meli Qur'ana da diga meli hadisun di. Yo, ke aya, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla ga da ken be ga i katoyi. A ga nta seni ti yonki lunguyi. A ken da ke aya fasanguntaxu, a ra kanu dangani hadisi gabe di. Hadisi yogo a na koni nanti aya ke ya ni Qur'ana ayarun cu hoxoren ŋa. Ewa, a ri noxu yogo xoni na koni nanti Alla toxo xoro. Wala toxo xoro binu ga koni nanti toxo xoro ŋa Alla yi. Sere su ga da Alla xiri ti ken toxo xore hisu di. Ewa, Alla an jaabini. An ga da ɲaaga hohoyi ti ke toxo xore kundu wa, a wa ken kinna ŋa. Yo, ke ta xoyo su ga tu moxo me, modinun po gabe ga da kuɲa dunduxumanu ŋa nanti Alla toxo, Alla n toxo ɲa na ku maxa, a ba i ga Alla ɲaagana soro nangani. A ba Alla n toxo xore be ga sabati nanti ken Alla toxo xore ɲa, a wa kitene Ayatul Kursi noxon di. Bon, ken bire ken ga na dangi sikkandi, hadisi tana ri ga di na koni nanti sora ke, sere su a ga ra xara kota su, setanu ŋa la tunu bakka ŋa, o ga ri ni kata digamen moxo me. A karagandi nanti sere su a ga ra sora ke xara kota su salle su halle. An na Allahu tabaraka taala yi me lahidu ɲa noxon di. Wala, ken bire ŋa karagandi, o na waseti ke ŋa, sere be ga na sora ke xara, ewa nanti hoho ga ndo arjanna roye naxa ken ni kallen ŋa. Kallen ba na ndo arjanna roye naxa. Yo, ke ta axinu, o yi me ga na ku hayi nan taxa su ku noxon di. Bon, an xa ga na yi sora ke, aya ke me damman cunta hoho baka. Xa aya ke xoro, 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 xoro ɲa ni. Alla fare sallallahu alaihi wasallama, a ga di i sahaba yogo tirindi, Abal Munzir, nanti yala an ŋa tu aya be xore ŋa ni Qur'ana noxon di ba? A ti ken ni Ayatul Kursi yi. A da ko ke sampi gijimen ŋa. A ti, "Liyahniyaka al-ilmu ya Abal Munzir." A ti tuwaxu ŋa nda an tare tare, Abal Munzir. Yo, ken bire ŋa axinu. A ga na koni sasa nanti na wutu Suratul Baqara, na daga wara Suratul Nasiya. Ewa, 114. An ga na sora bana su a ayanu gabo ɲa ni. Tuwani gono kitene na su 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 aya hakken koni. Bon, a ga na koni ke ta nanti aya bane a na Qur'ana ke timmanten cudi nanti ken ŋa yan xora Qur'ana ke ayan cu ka humanten ŋa. Axi, ken fasanguntaxu xore yi. Ken Allahu tabaraka taala hinna yi xore yi. A do Alla ga da xeeri ra mundi tu soron ŋa. A ga linga Alla da ŋa na Alla ra ɲi Qur'ana ayan ku su ka humanten cu walla ken daraja, ken niveau bane na su ɲa daraja bane. Nan ta sun ho xore ɲa, su xa xore ɲa ni, yo xa a ga ra suwaranu ŋa ra me kani moxo ma ra, ayanu xa wara me kani kundu ɲa. Bon, an ga na aya ke timmanten payi, an ta pasi timmante sahante baka, a raga ko pasi taxane ta. Bon, Alla ga ra ken noxunne bane a raga na ken ɲa xoro ni Qur'ana ayan cu su su yi. Ken ni wa na hiɲa nondi fare Muhammadu matonu nangani. Sere sura bakati na ke aya raga na tanga. Ke ni minga muku tuwaana go digame ŋa nanti, sere su ga na ŋa ma ke aye me tanga nanti ti silami ɲaana ma hitanga. Tuwaana go da ke digame koni. Nanti sere su ga na ŋa ma ke aye me tanga ti silami ɲaana ma hitanga. Yo, ke ɲa na axunu, nanti aya be ga n xora, Qur'ana ayan cu ka humantenga, kan moxoni, hadamaren me ŋa ke mu kan torondi, an ga nta gilina ke aya mundu na xara na tu. An ga nta gilina ke aya xara na tu. Donc, aya be ga na ɲa ga na xoro dina Qur'ana ayanu cu, ken ŋure ni maniya, nanti ken ŋa ya ga na hanya n xoro, parce que Alla ma xoro ni xa ho. A ga xoro ta ken ŋure na nanti, a ga kebe na hana hadamaren me ŋa, an duna da Alla xara de, ken xa n xoro no dina nta ayanu ku kutun cuwa. Yo, ke ɲa na axi silami, an ga ra ke to, an ga ra ke mugan torondi. Ho ho maxa sigi, haran ga na ɲa ŋa sine timmante ɲa na pour nan ketina ke aya bane xara na tu. An na xawana ke ɲa de. Yo, xa hari kelen ki silaminun po gabe an kitene, i ga sallini, i ga sumunu. An ga na tiri ta Ayatul Kursi, wa bukuta nante, wa mukuta nante Ayatul Kursi. Mais xa an ga na tira tanga, wa tina i ma tanga. A ken haratu da po xoro xoro ɲi. Xoro no duro xoten dabari sere be ga ra ke aya tanga, a mo inte ga nta ma na duro xotan na tanga na mo na ɲungolandi. Sere be ga na ɲi xa an ga ra tanga, alhamdulillah, an nan golli tay. Yo, sere be ga na ɲa an ga ma tanga xa, an ga ma tanga i me lew, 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 lew. Ewa, an nan duro xoten dabari, an na tanga. Yo, kunu ɲa na ganu, Oli Alla faren ga da dalilu benu koni, aya ke xibaren ŋa, a di ga ke be sorono, o ni susu koni, pour o jege maxa ŋa ɲa o jo gilley. Ari Imamu Muslim hadisen di. O su wa tu nanti, Imamu Muslimu, tuwano ŋa da kitabu benu raga na kuɲa kitabun coho sahanten ŋa, ku benu ga da Alla faren digan xannun koni. I da Bukhari kitabe ɲa ɲa premier ŋa, na Muslim kitabe ɲa hillandi ŋa. Donc, ku kitabu hilli su sahanto ɲa ni, i hadisun sahanto ɲa ni. Yo, ken ni Muslimu ti, a ti i da hadise ke, a da hadise ke hillati i sanadun ŋa, n daga ti Ubay ibn Ka'bi radiyallahu anhu. Yo, ke Ubay ibn Ka'bi ke, a ke ɲa ni, o ga ti Abul Munzir. Wala Arabu gelli gelli annabi waxati, i ɲi toxon xilli lemmen toxon, i na ti awa karsa haba, karsa haba. Yo, ken ɲa, Alla faren ti ga ti, ya Abal Munzir, atadri أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ قال: قلت: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال: فضرب في صدري وقال: والله ليهنئك العلم أبا المنذر. Hadise ga hige kunduwai. Alla fare sallallahu alaihi wasallama ke Ubay ibn Ka'bi, Qur'ana tuwana Qur'ani ke gella Alla faren sahabanun di. Bal fare ɲimme ga ra soro benu koni me nanti ku benu raga Alla Qur'ana ɲimme xaranŋa ko ga yanqa moxon be. A ga na ɲa ga wutu soro benu maxa ke go toxon koni di, ken ŋa ni Ubay ibn Ka'b. A ti ken ɲa ra yala, an ga tu Alla aya xore be ga kita Alla kitabe ke noxon di, an ke ŋa ra tanga, a ga kahina ŋa, yala an ga tu ken ŋa na aya be ba. A ga ra ken ŋo ta go ke ko santati, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. A ko sara ke sora ku, aya kuni, aya ke jopaden xara. Alla faren na ma toxo ke koni, a ko sara jopare ke a xara. A ti ga ra ken ɲa bane ta Alla faren di i kati gijimen ŋa. A ti wallahi kunati Alla yi, ليهنئك العلم أبا المنذر. A ti tuwaxun ŋa ɲanda ŋa ni tare tare, Abal Munzir. Bon, ken bire ŋa ke hayi aya ke hoxore. Dalile be ga ri na sabatindi nanti ke ya ni Qur'ana ayancu hoxore hoxore ŋa, a dalilen pa ho xullu xullu xulle. Alla faren ɲime laga duga ne ɲa ni, faren xa ta seneti yonki lunŋi. Alla an da karaxo kundu, ewa, a dalilen pay ke yi. Yo, ken bire ŋa ke ta axunu, sere su nta aya su kitana Qur'ana noxon di nanti a ga n xora ke aya yi. Alla ma ke ɲanqani kitabe su di. Wala, Alla ma ke ɲanqani kitabe su di, a nta Tawrata da, a nta Linjili da, a nta hoho di, ke ya xore na su yi. Awa, garante be ga na daga duwan fabriquente gore ga na dabarindi na ga ken pasu Qur'ana su, a ken kama sikka su nta di kafiri ɲa ni, tuwanu su ga ma kama ken di. Sere su wa ga na ho wutu na hasu Qur'ana su kafiri ɲa na kama ŋa. Donc, ken bire ŋa Qur'ana soranun cu kawmante ni, Qur'ana ayanun cu kawmante, aya be ga n xora su a ga n pasa su, ken ni ke aya kundu, a ga na Ayatul Kursi. Aba silamin ta aya su kitana ŋa xaranŋa Qur'ana di, a ra ga na hana, aba baraje do ho na hasu yi, hi be ga ke aya baka. Ken bire ŋa wonda ga kati digan pillandi ŋa, ken ŋa ni o ga ti ti, aba Alla toxo xore ŋa kitana di. Yo, Alla da ke toxo xore ba ŋa ŋa la, modini po gabe ga i ɲaana dunduxumanu ŋa ke ta, aba Alla toxo xore ɲa ni kira kan, Alla toxo ɲa ni la kan, Alla toxo ɲa ni la kan. An ga na ho gabe sege sege, an da ga na ɲiya. I ga tunu kubinu na Alla toxonu ŋa, an ga ni, an ta wure metuniya. A ho gabe me setan toxonu ɲa ni, Alla toxonu heti. Aba Alla toxo ŋa ni ho ho toxo xore ɲa ga ni dunduxuma hede. Gundo xa hiti koy. A su bangante ɲeni, awa, a su koninten tuyinte ɲeni. Toxo gabe, gabe, gabe koni nanti kun na la toxo xoro ɲa yi. Hadise be ga ri na ken xa sabatindi, ken payi al-Imam Abu Abdullah al-Hakim, a ken da koni i kitaben di. A ra wuti ti sanadun ŋa na daga toxi koyi, ke ni Abdurrahman an Abi Umama. Allah faren sahaba ga ti Abi Umama, Umama haba. رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن اسم الله الأعظم لفي ثلاث سور في القرآن، في سورة البقرة وآل عمران وطه. Ken biren ŋa, ke sahaba gona ga ni Abi Umama, ti Allah faren ɲa nti Allah toxo xoren na Qur'ana suwaranu sikki ya di, Allah toxo be ga xoro xoro xore ŋa ni, ken na Qur'ana suwaranu sikki ya di. O ken sahaba ti mani, a ti ke ga ra toxo ke, ken toxo xore munu Qur'ana suwaranu sikki, ni daga ɲi suwaranu sikki, daga ɲi Suratul Baqara, a do Ali Imran sura, a do Taha sura. Donc, ken biren ŋa, a dalilen bakka ŋa ga ti, an ga na Baqara ken ba Ayatul Kursi ju barkati, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Nanti Al-Hayyu, a do Al-Qayyum, ku toxonu hilli benu ga karime kundu. Awa i ti ke ya ni Allah toxo xoren ŋa. Allah toxo xoren ni ke ya yi, Allah ra ku toxo kundu an xora Allah toxonu cuwa. Sere donc sere be ga na ɲi, an ga na ɲa an ga Allah toxo xoren muruni ken bay ke kundu ay. Bo hillani ŋa ta Ali Imran de ken bagati ألف لام ميم sura ke jopare, a ti الله لا إله إلا هو الحي القيوم. A da Hayyul Qayyum konu ŋa yi. Bo ken biren ŋa Taha ga la ti وعنت الوجوه للحي القيوم. Donc ken biren ŋa Al-Hayy wal Qayyum ke, a ri, ewa, ku suwaranu sikki di. Yo, sikkanta di hadisu tanano ni, koy tuwanu ŋa kono moxo be. Silami ni dalilen ŋutu Qur'ana do hadisi ya di. Yo, Qur'ana ga na kebe ko, hadisi ga na kebe xa tana kona, ka hu Qur'ana xallen ŋa. O ni si sabatindini ya. Yo, sikkanta di hadisun xa gabo li, i ga ra toxonu tananu ko, hube ga ma ɲa ke yi, awa nanti i ga na Allah toxo xoro ɲa yi. Bo tuwanu goni me xa kite nanti Allahu, nanti Allah toxo ke me Allahu, ke ɲa ni Allah toxo xoren ŋa nan xoto ke toxo me xa yi. Ya su ka humanten sabatinte ɲa ni, i ga ra tuwanu ŋa ra hoho gere ga sabate nanti Allah faren da ko nanti Allah toxo xore ɲa ni, sikka su nta di Allah toxo xore ɲa ni. O ga na digamen do hono nanti Allah toxo ɲi me su xore ɲa ni. Allah toxo cu su su xore ɲa ni, parce que tuwanu ga ra koy digamen do hono nanti Allah toxo xoraxu. Ti ke mana ŋa ni kebe koy ken de pana ko me ɲi me sonden tawhe ɲa yi. An ga ra Allah toxo la ga na xore nan du maxa tancondo me ke limanan ka xun pakke ŋa nan kiɲe niveau su yi. A ba ta Allah toxon xoren ŋa kiɲe na maxa ken no niveau yi, a ba na hana ken niveau yi. Yo, sikkanta daga hadisu laga, Allah fare ɲi me ga ra koni nanti Allah wa tini, إني عند ظن عبدي بي. Wala i ke wa ti komen ci me ŋa tiya. An ga na Allah simanu ko me ŋa ɲini no ŋa ni. Yo, sikkanta di, ken dalila ji tanten ni nanti Allah toxon cunu toxo xore ɲa yi. Xa toxonun xa gan xora me xo ga gira kono ayanu ko moxo be. Ayanu gan xora me moxo be, toxonun xa yugonu xora me kunu ŋa. Yo, ku su sabatinto ɲa ni. Yo, ken biren ŋa a ganu, Ayatul Kursi. Ewa, digan pillandi be ga ra noxon di, o ga giri hana kebe kono, ken ŋa ni nanti a ni Qur'ana ayan co xoren ŋa ba, dalilen pillandi pay ke xa yi xadi, nanti, ewa, Allah toxo xoren ŋa kitene aya ke noxon di. Yo, ken ŋa na dangi a ganu, digan cikandi ŋa ni kebe ga ri ni katay. Ken pay nanti Ayatul Kursi xaranŋana nanti seytaane wa latono bakka ŋa. Seytaane wa latono bakka ŋa. A ga na wa ke waxati be noxon di lenki. Seytaanu ŋa i murti hadamarimun kamma, i yaxalo hadamarimun kamma, i tinto ni ninde ɲaana hadamarimun kamma. An ga na duna taxuro so hay lenki, an ga ma mugi ga ma ti seytaane da xare goraga, seytaane da lemine goraga. Man xanne sere go ŋari ke ken nan keni seytaan piɲayi, i ga na ro duna hohodi, i nta sabatini. Ha? An ga waga, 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 an ta sabatini golirayi, an ta sabatini xaranŋe xibare, an ta sabatini hohoy. Man xanne xare go ɲa an ta kina ga taxunu waga na i ga na ro ni yaxu so a na bugu. Man xanne sere go ɲa gajaŋe ga gabana do sere su nta gemme. A ke su ka humanten ni seytaanu ɲa yi, bawni seytaanu ni tago honu wa yi. Alla di ga taga hakkile ɲa ni ya, i wa foti wa mugini, i ga birina ko bire moxo. Yo xa ga nta ŋaɲare ɲaanu i do hadamarimun do me naxa. Bon, Allahu tabaraka taala ke be ga di taga, a ni tu. Donc, o ga n xawa nan kisi a ti killu benu ya, Alla farana kuncu susu bangandi. A ga na i ke ŋa na ya ga hesu, silami su ga na ɲa ma tangiya, Alla man tangiya. Yo, i ba ɲaana sababu a na balbalan gabe lo nan bire noxondi. An na la sama n kita, an na xoto n kita. Aywa, an na ɲa sabatiyen baliya, a ba hakarata ga nta nda, ho ho nta nda. Yo, ken biren ŋa kuni tagu hono yi, i ga ra hoho xiri nanti seytaane. Awa, ken ni xenparanda ŋa ra ɲa, ken ni ho murtinte ɲa yi, kafiraaxun do, ewa, hilla kappen do, na hadamarenmu lagani sangoda do, na hadamarenmu lagani toɲa. I ga ra ho xiri seytaane, a taga moxo ni ken ɲa yi, xeeri me nta tagayindi. A bire ke mumancu a ga ho ɲaana ken di na bonondiya. Yo, ken ɲa ni seytaane ɲime maana ni ken ɲa yi. Kafiri ɲa ni seytaane ŋa, silaami nta di. Seytaane su su na bonen baane duru, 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 yo ɲa ɲa wala hadamarenme ŋure. I na bonen du baane a ra mundini na ɲaŋa. Yo, ken ɲa ni, a ga ri Qur'ana ɲi men wona Alla fare, Alla tabaraka taala ga no ɲamari nanti, o na tange mundu Alla baka seytaane. Yo, kundu ɲa ni axinu, sikka nta di duwanŋun po gabe, gabe wanu wani, i ga silaamin tangana baka seytaane. Yo ga dalile be ga ri na hibe galle laga na xoroni moxo siri ken bo he kamana ke aya be xara. Ken ga ni Ayatul Kursi digamen be ke aya be kamma lenki. Awa ken ni ken ɲa nanti sere su wa ga ra ke aya xara kota su. An ga ra ke aya xara kota su, seytaane wala doroba ga ŋa ken kota i metti manten noxondi. O wa dalilu sikku kinna ga ken di, hanan ni Al-Imam Al-Bukhari, rahimahullahu taala, a ra koni kitaabe noxoni, kitaabe xoore ke be ga ra gira kono ga ti an cante kitaaben cuyi. A ra Abu Hurayra qisa ɲa di. Abu Hurayra ke qisa ŋa jikki nanti sere gabe da mugu. Yo, o na qisa ke doxoni ta, a ti Alla faren ɲa ndi wara kota yi nanti na jaka minna mudu. Wala di zakatul fitr. Sun xaso ŋa, sun wanu ŋa jaka ke be ragana na bagandi. Alla faren ɲa ndi wara nanti na ken tanga. Ya tini toxo tangande ke noxoni tani wuro ɲa ni, awa liyane go xosentari ya kamanan xesundi baka, ewa jaka ke na burendi. Wo i da raga, i ti wande gene ke ta Alla faren ŋa. Ya ti ke ni hata jana ɲa ni, kore ɲa ni i maxa. Bo i hajun xota ɲa ni de. Yo ke ɲa ni wara haye ke yi. Ya a ti ra wara. A ga ra wara ille ŋa kare, a ke ma qisa ke koni de, Alla faren ɲa miyan xosara tirindi. A ti, ewa, tanga sirun ŋa wuri, bimana an ga ra ke be raga. An ga ra ke be raga, wuri aramani ga kanna ŋa ni, bimana a ga ware ndangi ka moxo. A ti Alla fara, a da, awa, kita, a da sakwa ɲa ɲa kati ya nanti, awa, i hajun xote ɲa ni, a di lonjuru ɲa koni. A ti, awa, haju ɲa ni ya, tampinte ɲa ni ya, kore gume ɲa ni ya, bo i hinne i ra wara. Alla faren ti garante na tawa sagene katanga. Yo, ken biren ŋa, Abu Huraira do seytaane da ken ɲa ma kata wuru sikki. Yo, wuru sikkandi kane keta, a ga ra daga keta, ti sata ga ti n taxa n toxono lenki ke, lahidu ŋutu tamani me, kun po homa timme. An toxodini ya, yo sata ke da ŋa daga keta Alla faren ŋa. Ya ti, an di maxa daga keta Alla faren ŋa, yo ga, i wa aya yogo kinna ŋa. I wa n tuyindini ke ŋa. Bon, Alla wa ri na hati ke ŋa siri, an ga na ken xara kota su. A ti ken di kan xa ga yi. A ti ken ni Ayatul Kursi yi. A ta ŋa na saxan texen kamma kota sangara ken xara ke. Ma ŋa daga aya ke xara na timmandi. A ti Alla nta gilli a ga nta ŋa na seytaane xara nta tinduna ŋa ma ille ŋa n kare. Ken ni ko digame i ga tini Iblisa. Yo, ke da tuwanu ŋa ra kono nanti Iblisa xa ga katina nuxudun xulla xo gini sere be yi silaminun di. Na digamen ko, digame ke na ɲa tonŋun ŋa, sere ŋa na golla ga na hana tayi, ke wa jate na di. Ke ŋa na Iblisa ke ma xeeri ko sere da bada. Bara nan cankundini ya. Hari ga na xeerin kina ŋa, ga ŋa la golle be kundu, peut-être an ga ɲi golle ke de sitanga na ɲa ke be, ke ŋa na hobure ŋa. Iblisa a daga kile ni ken cuyi. Yo, ke ille ŋa kara Abu Hurayra qisa ke ko na Alla faren da. Faren ti a ta a da tonŋu ɲa kanda ga i meni garante ɲi. Ya ta dangana gubito sikano sere be ga ɲi kamana, an do ke be ga ɲi kamana me an ga tuba a ti nta tu, a ti Iblisa ni. A ti zaka shaytan. A ti shaytan ni. Wa ken biren ŋa a gano. Ke be ga da hadamarenmen koni. Gelli gello hadamarenmen ɲeme la silo ga na o haba adamai. Ke be mimme ga ɲa sababanu o ga buga aljanna na like duna di. Ke be mimme golle tara sunta ke ŋa na hadamarenmu lagani sankundi. Aba sankuntaxu ɲi mimme so xoro xoro ga ni ke be yi, a ga Alla butte lagana na xoto ni hadamarenmen kama, Alla ga men kota ken ni hilla kappe ɲa yi. Ke ya ni nimoro ŋa Iblisa maxa. Iblisa na munda na hadamarenmen ɲa hilla kappana ɲa daiman waxati na mencu. A ken Iblisa ke harini ke aya ragana ke ko guda ŋa ni, ke be ga daga no kuna hama duna ga na ga giri. Aba ke ga ga hibe ga gajaŋa sere tana sira ke ɲimme. Donc, hibe ga raga, i ga tini ke na ɲimme maxa digame ko, digame be ga n citini. Aba, aya be ga Iblisa yimme raga na harkatu ba koy. No tangayi. O ga na ko kiye ma kiye ŋa daga xanu Iblisa, lora nta maxa katoy. O ga na ko wuro ma yille ga daga kare, lora su nta maxa katoy. A ke ɲimme, a ke Iblisa kamana ke digame kono dangani. A kono ken biren ŋa keta, mani xan ciki, o ga nta ke aya tangano ga gollini tay. O na ku sahudu, ku tapido, ku morin tal mur daga, o na ku pawin wala. Ke aya xore xore hay kundu, Iblisa me digame ɲa ke, Alla fare ni timani, a ti لقد صدقك, a ti أما إنه قد صدقك وهو كذوب. A ti xa me, a ti Iblisa xoni, a tara tongun kanda de, xa yi me ke ni garante ɲa. Wala ken bire Alla faren ga ra ko sallallahu alaihi wasallam, nan ta da ŋa nan do ko ɲi me, kamana me kita ko bita ti Iblisa ni. Yo, ken ɲa, ken ŋa na girno daga kata dalili hillandi ŋa. Imam Ahmad do Tirmizi, i ga ra ken hadise daga na hilla, ken kan hadise ken Abi Ayyub al-Ansari. A wono ga ku digame be kono Alla faren sahabanu, ke su ga ɲa Alla faren sahabanu ɲa. Voilà, bane keni Abu Hurairah giri ke kisan kono, bo hillandi ke Abi Ayyub al-Ansari, bo sikani ga ken Ubay ibn Ka'b, ko giri aba kebe o hen kono a ga ra Ayatul Kursi façon ta kono, warne a ga hadise ŋa kane. Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, a ga ra mani digame koni. A ga do Abu Hurairah ke kisan tindame, xa ke ma Iblisa mere, a ga ra jinnan shaytani go a raga. A ti أنه كانت له صهوة فيها تمر، فكانت تجيء الغول فتأخذ منه، فشكا ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: اذهب إذا رأيتها فقل: بسم الله، أجيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ken biren ŋa, Abu Ayyub al-Ansari, a ken ni Madinanko ɲi. Wala Madina taaxunu, Alla faaren ŋa here go bakka Makka na lima yere. Ewa, ke yigo wa jaatene a sahaba xoro xoro ŋa siri. Yo, ke yigo, a ga kisandi kan ŋa. A ti hoy wa ɲi maxa, sahawa ɲeni, bo sahawa ke, a wa tintara do be ga banu no ku maxa. Koy mara, ganni mara, i ga ɲi mara ke be debarni ga, a wa hoynu lo na di, naxa hanu lo na di, a do ke ɲan tinteno. Yo, o nta ŋarinte ɲi me to Arabu maxa, yo ga, ho a ɲi, i ɲa ken xere xere na tamare ɲa ra di. Wala ya tamare ɲa ru na di, bo i goni ɲi me ra jaate me nanti kukuru ɲeni. Koy kompole mucini ke be ga na xa lo, i goni na yogo kukuru ɲeni. Yo ga yabdu, a wa lugandi ga ra, a ko moxo ma ro mara ke an tintono. A ti tamare ɲa ɲi maxa di, a ti kota su, a ti xulu ɲa ɲirini, xulu ni jinnan paso guwayi. Bo i goni na ko nanti, ewa, xoy bilisi. O soro ŋa ga kibele bilisi. Bo ken jinnan kalite a ɲirini, a na toxo a ga leke wutu a daga daga na. A na toxo tamare ŋutu kota, sana ŋutu a daga. A ra ke moxon kalla fare, te fare. A ti ke tamare ke de, a ta kamana naxasiya de. Wala kamana naxasiya, xa ga moxon be huwan toxorina ga wutu a daga daga na. A ta na xo xulu ɲa gani. Yo, faren kusa ta tara ŋani, a ta ŋara ŋari ta, tanna ti bismillahi ajibi rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tanna ke digame koni. Tanna ti bismillahi, Alla faren jaabi. Wala anna Alla faren xirinde ŋa anna jaabi. Yo, a ga ra ken ko tanni, a kusan da raga. Ya ga raga tanni, a kusan da kuna. Wala jinna ke we, shetane ke kuna, yugo ke daga na Abi Ayyub al-Ansari dangani, nanti n taxarni. Yo, a ga ga le ɲa kundu ɲi, a ga ra laga me Alla faren na, faren ti titi, a ti garante ne, a ti a ta wa yilerni. Wala a ti garante wa yilerni. Yo, ken ga ɲa kita, a ga ga le ɲa ta sikuwa, ta hanari a da raga. Ta hilari a da raga, a na raga ta sana kuna, a na tani wara in taxarni. Yo, ta sikandi ke ani kita, ewa, a ga da raga, yo, ken bire ŋa ga kusan tara lahidu ŋuta dangani. Yo, a ti i ga wa aye go kinna ŋa. An ga ra ken ŋa ya ga ra ko tasu, ya ti ken bire ŋa ti seytanu nan ta tindana ŋa. A ga ga ra ken ko. Yo, ken bire ŋa, a ga ra kan ŋa ya ko na ga ra Ayatul Kursi ga koni. A ga ra Ayatul Kursi ga koni. A ta dangana tangara ke xara ho ho su kamma. An ga ra xara kasudi. Wara xona jine gedi gamin tirgare. A ti an ga ra xara kasu sunu, xona an ga ra xara hohoy. A ti seytana nta tindino ke ŋa. Yo, ken bire ŋa ille ŋa kara ga ra Alla, a ga ra digame ke moxon kalla fare na, fare sallallahu alaihi wasallam. A ta ga ra tongun kan ŋa na ga meni garante ɲi. Ke ŋa ni, wa jinnan seytane ni. Yo, Alla fare sallallahu alaihi wasallam na kusu xiri nanti garanto. Garante ke ga na digame ko seren ta sakayi. Yo, Alla fare ga ra kebe ko, o na digame ko titi koy, kebe ga ra tongoni ke na Alla fare ɲi. Fare ga ra digame ke ɲa tongu ŋa de, o na wutu ti ke ɲi. Ya ga sage na koyi nanti, bo gella hare ga na ɲa ga na tongun digame ya koni, xa kebe yimbe ga na maxan kutu ŋa fare na ke xa kona bangandi, nanta meni garante ɲi. Toy, o ngiri ke ŋa, o na kata kisa sikandi ŋa, o na wasiti ke ŋa. O ra kara ke ŋa Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu. Yo, a ga ga ra ke ɲa ko a ti jarinu ɲa ɲi ga maxa. Yo, jarinu ni tamare waro hoy wa, yo, ga keno bana ken ta bana, ken ya ko tamaren kaye ŋa nayi. Wala gana a ɲi Arabu maxa, Tamaren xayi ŋa na i ga walla noxu be, a ra ga na kawa, i ga baka ken noxu, i ga wara noxu kante ke, i ga wara noxu yele, ken ɲa ni o ga giri ke be kono. Yo, a ti ken ɲa ni ga maxa, i da ŋari a kamana naxasi. Maxa kamana naxasi ta, a ti da tanga kota i go wuro. I ga ra tanga ta, a ti kusa da lemina buci na ma i go ŋari, lemine ga go xoyi, lemine be ga tinto bele hini. Wala, lemine ga go ken ŋa le hala moxo. Mo i ga ra ŋari ken wuro ta, i da kuɲine ɲa kamma. A tara kuɲine ke sagiya. I tange ni jinne ɲa ba ma hadamare me ɲa ni. A ti ra ken kota, a ti Ubay bin Ka'b da ti ayi, a ti ken ni jinne ɲa. Aha, a tan kitten koy ŋa na hayi. A ta gari kitte ke koy yere, i daga ɲa a kitte ken wullen ta ɲa. Bon, a yinte ken wulli yinte ɲa. Bon, ti ga ra ken ŋa ni, i tara ŋa ni, هكذا خلق الجن, i ti a ra ŋa ni yala jinnanun tege kunduwa, jinnanun tege moxo ni ke yi. Yo, a ta ra ŋa ni, a ti, a ta an ga na noxu ke ŋa, a ta ba ti jinnanun cu watu, a golle ŋa jinnanun cu di, nanti ke me yugo xote me nta jinnanun di. Ken ba jinne ke digame ɲa. A ti jinnanun cu watu, nanti i ke me yugo xote, ken ta kitene jinnanun di. Ya tara sasa mani ke mbane le tanke ŋa yere sasa. Ali mani ke mundi ke, i ke hoy ke kamma. Ya a ti kari ya parce que da ko ku da ŋa ni ya. Ko nda ko a me jinnanu wa ni. Tu أنبئنا أنك تحب الصدقة فجئنا نصيب من طعامك أو نصيب من طعامك. A ti i da kono ku da nan tanke ni sera ya ba sadaka ɲaana lingande ŋa ni, an ga sadaka kinni soron ŋa. Ken ɲa kono ku da ŋa ni nan tanke Ubay ibn Ka'b. An na sadaka bakkana xoore ɲaana ŋa. Mo ke ni ga gari ya, i ni takka ŋutu baka ɲiganden di. Bo ken bire ŋa ken ŋa ɲa, bo ke saba ken ma ken na kari ya ba, mo na me a ra tirindi a tani, ti ما يجيرنا منكم. A ti mani ken banu no tangana xayde. O ku haramar Musa sa, o wara na mani ken bane ɲaana o ga kisina ko kunjinna no, a ga daga nta kiɲo, mino a ga daga nta kiɲo xalle. Ken ni kan ka xay. A ti تقرأ آية الكرسي من سورة البقرة، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال نعم. قال إذا قرأتها غدوة أجرت منا حتى تمسي، وإذا قرأتها حين تمشي أجرت منا حتى تصبح. قال أبي بن كعب: فغدوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بذلك، فقال: صدق الخبيث. Agnu, a ga tara ŋa ni mani ke mbane nange o ku hadamar mu tangana ga kunŋa. Jinne ke da tirindi a ti yala Alla Ayatul Kursi xaran ŋa ba, ke be ga Suratul Baqara noxon di. A ga ni الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Jinne ke xosara kara ko kunda de. Ti Ayatul Kursi Alla ken xaran ŋa ba, ke be ga Suratul Baqara noxon di. Ma ga mille ga be, ay le aya ke joppa den xaran ŋa sahaba ke da ŋa ni. Talla wa ke ŋa ba, sahaba ke te wira way. A ba ta ga gana ke xara ko ta su soxuba. A ga wa tangene kuyi ma nellen ŋa na ga kiɲe. A ga na xara nellen xa ga gadi, xa ga wa ke ŋuro mu ma cuɲena tangene ko ma yillen ŋa na ga kare. Ke ha jinne ɲa digame. Ke saba gara, a gara ke jinna raga ke tawana, ken xalle ma ɲa ko nanti kota sari na raga koyi, a ga dangi Abu Huraira ro, ewa, Abu Ayyub al-Ansari ke sagidi. I kunna jinne ke raga tasi ko, bana ke ra seytan raga tasi ko. Bana ke ra jinne ke raga tasi ko. Xa Ubay ibn Ka'b xalle ke ni ke taba wuru bana ga raga. A da tirindi ya ta nanti mani no ko hadamunu butangana xayi, a ga ra ke Ayatul Kursi bana ne koni. Nanti ho gara gara ko ta su soxuba. Ma nellen ŋa na ga kiɲe. An ga tangene. Hiya ga na xara nellen xa ga yi ga. Aba an xa wo wini tangay noxon di ke ta ma yillen ŋa na ga kare. Yo, Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, Alla faaren sabunu su juku ni ke ŋa, i ga na diga be be mugu. Annabi ni dinan ke ni nana ke yene i ga wate, i ga tirindi ne ɲaana. A ga ra Alla faaren tirindi sallallahu alaihi wasallama. Awa, a ti ke ɲi, ke an pasi ke do ke na ga wuri de. Alla faaren ti صدق الخبيث. Awa, a tanda tunanti ho batarancere ŋa, ho ŋari ɲaŋe ŋa, awa, a ti tara tonŋun koni. O sere be ga na ku sikki su hayi. Ku su ni kafirunu ye, Iblisa hana rage ba Abu Huraira be ga ra kelle ga kafiri ɲa ni. Bo ke bire Abu Ayyub al-Ansari, a ken ga da xulu ke bire ga kafiri ɲa ni. Bawna Alla faaren di su ko nanti garanto ɲa ni. Bo kelle gare be ke ga ni, ke ga ni Ubay ibn Ka'b ga ra ke bire ga, a ta ga ni khabisi ɲa ni. Bo ku ho ho ti ti ga ni digame annabi nenen kamma, ku jinnanu sikki su kamma. Yo ga ku jinnanu sikki su a ga seheti aya bane Qur'ana ke noxon di, ken pa ke Ayatul Kursi kundu ayi. Donc ke xulle ba jinnanu ɲi mi minu a da ŋa ni. I ga ra ke ko nanti ke ya na Qur'ana noxon di, ke ya na hadamarenmen tangana jinna ŋa, ke ya na hadamarenmun xallun tangana jinna ŋa. Yo, a ga silamino ku ga na ke tu ke tawo. Alla ko ta su ga di, jinnanu nda ragani de, jinnanu nda riya de, jinnanu nda torompani de, jinnanu nda ragani de. Aywa, i ke kortundi ragani de, dabarundi ragani de. Axinu koronca ke ka to dina ke i koyi. Wallahi, o ga ho ho mundunu gajaɲo ke ŋa. A su wa ketono da ke dina noxon di. Ken bire ga ke Ayatul Kursi kundu hay gajaŋe, gajaŋo ken po ho xoro, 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 xoro ɲa yi. A ga hadamar mun kitano ga harata di. Har kelen ga na silaminun cigana no ho gabe a kitana lenki lenki ga tini yugulanta Ayatul Kursi. Sora be dammanta dangini pasi taxande di. Anta dangini ken di. Bon, ken bire ga xorono duru xoten dabari, o wasene tu ko hadisu sikkiya, a ba hebe gari na koyi nanti janka Ayatul Kursi, a ba Qur'ana xaraŋana ŋa ra xarata, xaraŋana ŋa ra xara bane tani, o ndan xara ko nanti, an ga tangene baka a wa jinna setanu ŋa. Naxatandi ŋa ni kebe yi, o ga gira ko na xara moxo me ken ya nanti, ewa, sere be ga na Ayatul Kursi xara ŋa Allahu tabaraka taala di man noxon di. A ga di Tabari, Imamu Tabarani, a ga xara koni i kitaben noxon di. Bon, ken bire ŋa, ken ni ga ŋa, a ti, عن حسن بن علي رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي في دبر الصلاة المكتوبة كان في ذمة الله تعالى إلى الصلاة الأخرى. Sere su wa ga da Al-Hasan ibn Ali, ken ga ni Ali ibn Abi Talib, o ma farille ɲaxare Fatimata ren bana ke, ken ga ni Al-Hasan ibn Ali, a ken ga ni hadisi ke hilla baka, a ba i kisima maxa ken ga ni annabiya. A ti annabi ti, من قرأ آية الكرسي, sere su ga da Ayatul Kursi xara, salle su taben palle, ken ga na salamu alaikum ŋa na koni salle su i ke ta, ŋa duwanŋu ku benu kono, a ba salle ke halle duwanŋu ku. Sere be nda Ayatul Kursi xara kapira kun duwanŋu yi. Ken kama wa Alla lahidun noxon di ma salle tana ga nagari. Ken wore mani an ga na xara salle hana ŋa, o do laxasara ŋa na ke yan ke na Alla lahidun noxon di. Sere be na xara laxasara ŋa xa, o do wuturu ŋa ke na Alla lahidun di. Sere be na xara wuturu ɲa, o do saxo ŋa ke na an kama ga wa Alla lahidun di. Wa ken bire ŋa Ayatul Kursi xara ŋa ke na hanpay ke yi. Donc, a ga silaminu, ko baane na no nanti a lahidun ga laga a ga n caxiro nta. Saxiraxu ŋa hibe lahidun kamma nan xoto Alla yi. Ko na no nanti a lahidun na n cembenta Allahu tabaraka taala lahidun ŋa. Sere su nta no ŋa ni, Alla be ga ni tunka kattana ŋa. A ken be ga ni tagandana ŋa, a ken be ga ni marandana ŋa, duna xibaarun do laxara xibaarun do a ken be kitten di. Yaxe sere be ga na ɲa an ga ken kama ɲa lahidun noxon di. Lahidu limaxu ni kan xa sasa kundu, ken ni ya sere be ga na sasa an da an tu xali haya an po hosu, a na su, an po, an ga na an po hosu sere be kitten di. An korosinde wo, aywa, an naganinde wo, a ni haqile toxandi wo, a nan tanga wo, ke a wure ni nan tange, an ŋi zimma noxon di. Wala zimma, pourtant an ga na hay ga tini hari azimmi. Ke digame ko noxo kafiri be ga na daga sasa, an daga taxu silaminu maranden noxon di, xa ŋa an kafira ko ke kamma. Yo xa an taxe ke ma ɲa kunnu ŋa de, an da lahidu le, i da lahidu le ma ko taxe ke noxon di. Nan to nta kiɲene ŋa, a ba wan pakaren taxundini, silami nta kiɲene ŋa, o nta n karni, o nta n gajaŋa, o nta nabure ragana ŋa, o nta ɲaxe bosina ŋa, o nta lemme bosina ŋa, o nta n katana ba kankan noxon di. I na ke a xiri azimmi. Donc, ken bire ŋa Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sere su ga na ɲa ŋa ra ken kaman kari, ken kari mene kari. A ba hari arjanna timanta kitana. Tange an ga ra silami ko, an ga ra silami ŋa ra ke lahidu xote be wutara ŋa na, an ga ra ke lagana gurja. Yo ken bire ŋa an ta arjanna timen kitana. Yo donc zimmi ke wure, zimma ke wure ne ke yi. Yo donc ken bire ŋa ga ta sere be ga na ɲa an ɲimme ga ga ra ndu yanqandi Alla maxa ken place ya axi. Yala honta ŋa nta ken kama ŋa, Alla, ken kama ŋa ba. Yala ken kama ŋa sere kitana, tago ho kitana hibere ga lahidu tangana nan xoto Alla. A ba ti sere be ga na Ayatul Kursi xara de. An misalen pa ɲaana Alla maxa kunduwa. Yala sere be misalen ga na ɲa Alla maxa kuna, yala Alla an ke la walla ba. A ga Alla nta la walla. Alla wa an ke tangana ma nta tangana. A ga Alla nan tangana. Ya ka ken bire ŋa. Sere be ga na ɲi ke ta Allahu tabaraka taala ga ra sere be tanga. Kollana ken dangani axi. Allahu tangante. Kollana ken dangani. Alla ga ra sere be dema. Kollana ken ɲagundini. Axi ken tanu ŋa ni. Yo ken ɲa na axi silaminu. Ke xa hayi aya ke xo na xa xoro, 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 xoro yayi. Nanti sere be ga na ɲa ŋa na Ayatul Kursi xara, an ga na Alla zimman noxon di. Walla ɲa ga na Alla ga nda ke sura xara ŋen no ni gira kuncu dangani. O n daga kati noqu, ewa, karagandi ŋa, a do lagaro na waseti ke ŋa. Yo ken ga na nanti sere be ga na Ayatul Kursi xara, a ba ken kaman xa ho gando arjanna royen naxa ken ni kalle ɲa. Ho gana arjanna royen naxa ken ni kalle ɲa. Bon, ken bire ŋa, tuwano benu ga ra, hadisen xarangano benu ga ra, ke xa dalilen pillo dangani, Imamu Nasa'i wa di, Ibn Hibban wa di, Tabarani, i da to Abi Umama maxa ga di. A ga ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت. Aha. A ga ti ti Alla fare sallallahu alaihi wasallam nanti, sere su ga ra Ayatul Kursi xara salle su tabendi. Ke hadisu do, ke hadisu do hadisi bari ke su amana ga, hadisu ku hilli bari su ga koni ti hasangun ta ko yugo yi. Ke bane ga ra hasangun ta ko be koni ken ni ya nanti, an ga Alla dimman noxondi, Alla lahidun noxondi. Wa ke hillandi nanti, haba ho ntan kabana arjanna ro ke ŋa ti kalle. Xa i su gemu kandi ken nanti salle ke, aya ke xara ŋa salle ɲa halle. A ti sere su ga da Ayatul Kursi xara fardan calle su halle, ho ho nta ken kaman kabana arjanna ro ŋa ke ŋa nta ti kallen bane. Wala ken bire ŋa, tuwanu ŋa digame be koni kendi nanti, a ga ro, nanti ho ho nta kabana kalle lo ŋa, ken ŋure nanta kota, kalle ɲimme ani sababu ŋa ta na roni arjanna. Parce que an ga na kara kota me, awa, kallen tan kabana rono, kalle ɲimme ana lo sababu ŋa. Parce que an ga kara bana ta ho ho nta kanu arjanna rono ka ken ŋa te kalle ke bane. Yo, kunu ɲana a ganu, wasi wasene ti ke yi. Yo, harsa wa silaminun qilli ho gana ke wala halla ketirinka. Yo, an nan du doxoten dabari a gi. An ga na taxu an do soro benu ga kompoyi, a ga tunga ɲe ba, ou bien an ga n kore ɲa noxondi. A ga geta an ga na tanna ke ɲa ko ta suwa nan ta gana ayanu ku, ayanu ka an ga na hay, aya ke su kaw manteni jumla nu 10 ay, jumla nu 10. Jumla nu 10 bane ni, harano ko ta sunya jumla bane. An ga na ti Allahu la ilaha illa huwa, ken jumla bane. Al-Hayyul Qayyum, jumla nu hilli. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ken ni jumla nu sikki. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ken ni jumla nu naxati. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ken ni karago. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ken ni tumu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ken ni ɲeru. Illa bima sha'a, ken ni segu. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda, ken ni kabu. Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ama ken bire ŋa ken ni tamu. An ga na tanna ɲa ku jumla nu 10 ko, ku jumla nu 10 sadana ko ta sunya jumla bane. Bito 10 bane, a ga sore ke su, a ga aya ke su tangana na su dugutandi. Ken bire ŋa ho xote ti ke yi. Xorono du doxote nda bara, xorono du doxoto. Ken ɲa ni ke silamaxu ba. Wallahi, sere su na sigi ti ke silamaxu, an ɲangula lengan taxu. Sere su ke silamaxu ga ti kitum pilli ya, wan ke ɲa tumantenni. Yo ga xorono hay ta ku haqida la buru benu go maxa do ku tawunta hinu buru benu go maxa. A ga da ŋari sere ga tambintoy. A ga da ŋari wala ga hiya noxondi. O parce que o haqilen ta Alla kamma. O ra ta tumana o. O yaqinun ta Alla kamma. An ke ŋa ile ŋa na karanga na ri seli ɲelle ɲe karante ŋa na an kalla kan wuri ke ti duroy. An ga wurnu kati ho ho yan ta wurnu kati Alla ku modin no ku jinna gumu do ku latru katano do ku donga guma na wurnu kata kuway. An ke tumana ka moxo moxo di. Yo ga sere be ga na ɲa yaqinun ŋa Alla kamma, o ga giri ku dalilu benu kono ku sabatinte ŋa solo me do i do hillo ga nta maxa. A ke ŋa na Ayatul Kursi xara ko ta sanan coga gara saga ga muɲe ke kamma jinnan cu su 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 dio i do korto ndano korton cu su le kira yorni a ka ke inda lo rek tana. An da ko wurundi ke moxo bana nani, an da ko kende ke moxo bana nani. Alla tangana, Alla tangana sere be kama sere na ken dangana, sere suranta dangani. Yo ko gana ɲoganta ke kono gana gana xalsunu ku kinu ku be nanti kunu ku tanga, wallahi nan to tangana. Iranti menu tanga jankuno ku tanga. Donc tangande soran pay ke ayi tanganda na ni ko ken Allahu tabaraka taala taray. Ke aya ga sene ke be me kamma ken Allahu tabaraka taala me tawhidi ɲi. Na Alla raga na bana na gundi na a toxo goron koni. Wa ken ɲa cigi tuwanu ŋara koni nanti, awa hibe gara aya ke xoronde ken ni Allahu tabaraka taala yime maxan kutunga di, a ra toxo xoronu na maxan kutunga di. Bon, i ti hon xa xorono ti kebe ga noxondi ya. Digame nduro lanta xorono kunu ga. Digame kebe ga digame ke noxondi ken na digame xorondi. Donc, Allahu tabaraka taala kebe ga ni tunka xorenga, ken pinga kunu Qur'ana ken, ke so aya noxondi. Ken ɲa nda aya gere na xoro. Ken ni, al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. A tangana Suratul Hashr la garen ba, an ga ɲi Alla toxo xoron gabe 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 ɲa na noŋoni. I game bata bata bata. Ken huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada ila akhir sura. A ti ken peti aya bane, ti ken ɲa ciga gama xoro na Ayatul Kursi baga. Ayatul Kursi na aya bane ga kubenu ga kari kari me Hashri la gare kei. Kun peti aya bane aya nunga buɲi ga kari kari me. Ken ni i kulanta Ayatul Kursi baka. A ke Imamu Ibn Taymiyyah bana ni ga ɲi la ko ni gara, a ti ken ɲa ni Alla fara gara Abu Hurairah hadise ke digamen koni. Kebe gara shaytan raga, a ga ti ya raga ni kin Alla farenga. Iblisa yi mimme. A ti awa ke moxo bana na, a ti ho ho gani shaytan kibare ga ti al ahwal shaytaniya. A ti ho ho gani shaytan kibare ɲa yi tangara Ayatul Kursi gara ken shaytan biya so ti kellanta, kellanta har bana dibarni. A ti ko ke misalen bay sabe kunanga ngalla haramaren shaytanu gumenu do jinnan shaytanu nga golli gara dunya Alla woli goronga. Imben kuminte i na ra noxondi. I na bunne londi ti, awa, kumen karabane ŋa, bagantu kumen karabane ŋa. Manke na kafa lingi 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 ŋutu, i na ɲaga caw a halle nan ta hara gurgusunu. Ku susunu ahwal shaytani ya ɲi. Man xa na ŋari a na tere jin kamma, jin ta yan xarante, i na ti Alla woli ɲa ni ke ŋa. Man xa na ŋari a ga kanpini kammun di dagana, i na ti Alla woli ɲa ni. Wallahi, an ga ra kun po ho ŋa ra ga ya, an ga ti الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Na daga ho ke xaraba. A ga ra, ken Imam Ibn Taymiya da, a do soron da me honda me kuna da, a da ɲaŋi ya. Sufi ga ŋa ku garanta xoro gone ga ti Rafa'iyanu. A ga na xara hibe be kunu labunda kun kutu. Honu ɲi kamo ga ra kun yere, i di ga doti ŋuɲendi. A ga na xara nan toxo jinanu maxa, kullan da sikiyo. An dugu taniya. Ken ni Imam Ibn Taymiya rahimahullah ta'ala da ken ɲa koni, nanti sere su ga ra aya ke xara a hawali shaytananu ŋa, a ti ke moxo bana neni. A ba an ga ra jinnan ci, jinna batana ku garanto ho ŋari, i ga sikki a ri ga ta ko ma ŋa sarale sarale na ɲa ko ŋari, a ga tini kunu, a ga seneya. Ayatul Kursi xara, an ga ra xara ta gollu mono, a ra ta xara bana dabarni. Doma gube be ga na santina ke ɲa na, ke ɲa na, ke ɲa na, Ayatul Kursi xara yi. An ga ra xara porto ti, a di jinnanu ŋa sankunu me, a jinnanu ɲi mina wuruni yere gana. I wa wuruni wada. Wala kundu ɲeni, an ga ra hibe ŋa ra ga sikka ra ga ro labona laga na ri ke an ti rono, an ti rono, an ti rono. Wallahi, an ga na Ayatul Kursi xara, an ga na labon ŋutu, an ga na ray, wallahi, an ga na buguta halle. Wala kundu ɲeni. Ken wallahu ta'ala ɲa ga na Alla ga na fami ɲa ŋo ga na Alla ga na haqila sire kinoyi. Alla ga no sagana ga to dina ŋa. هذا وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.